Willaykuna. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Ishkayniki kanchisri punchapi Prefectura marka kamachik ukumanta willaykunawan tigramunchikmi. Ima llankaykunata paktachikushkakunata riksichinkapak. Alli shamushkata charipankichik. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Yalishka puncha markapak pushak mashi Jorge Guamán Coronel, Apagua ayllu llaktapi rumpa pukllana hillaykunata kurkami, 30 uniformes e implementos deportivos, pelotas, escalera, conos, shuktakunatapash. Shinallatak tayta mamakunatapash nirkami, kashna pukllaykunapi wawakunata yachachishpa kati ushana kanchik, paykunapash shukti yuyaykunawan wiñachun. Ñukanchik wiñay pachakunapi mana kashna makikuykuna tiyarkachu. Shina kashka kakpika kutishu kawsaykunata chari ushayman karkanchik nishpami rimarka. Shinallatak pani Maritza Salazar, directora de Desarrollo Humano del GAD Provincial yanapay ukupi llankak nirkami, kashna llankayka ashka sumakmi kashka. Wawakunapash valores y principios kunawan wiñachun. Musukuna tukushpapash ama panta ñankunapi richun. Ashtawan sumak musukuna kachun. Kay yuyaykunawan prefectura ukumanta kashna llankaykunapi kullkikunatapash churashpa katikushkanchik nishpami rimarka. Lo importante de la práctica del deporte. Algunos pensarán que es solamente patear una pelota, y no es así. El gobierno provincial de Cotopaxi y la prefectura en esta administración con el prefecto Jorge Guamán impulsa un desarrollo integral. Al momento que los niños practican un deporte, practican valores, practican principios que les van a ayudar cuando son adultos. Mashi Yuri Murillo rumpa pukllayta yachachik nirkami, mana shukti markakunapi kashna llankaykunata rikushkanchichu. Cotopaxi markapi kashna yanapaykuna kallarishka kashka karu ayllu llakta mashikunawan nishpami rimarka. Es algo grato, algo que muchas personas no lo han hecho en mucho tiempo. Llegar con el deporte a partes tan lejanas y partes olvidadas de la provincia y del país. La planificación del entrenamiento va a ser jueves en Pilaló, sábado y domingo aquí es en el centro de Apagua. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Prefectura marka kamachik ukumanta yalishka miércoles 5 de julio puncha, certificado de compromiso con la resiliencia frente a los desastres pankakunata chaskirkami. Ashtawan kashna yanapaykunaka kashkami, maypi ima naturaleza mutsurikuna tiyakpipash hawalla llankayta paktachinkapak. Llankaykunapika Oficina de Naciones Unidas para la Reducción de Riesgo y Desastres yanapay ukumanta shuk campaña llankaykunawan katikushkami kashka chikan chikan mama llaktakunapi. Kunanka Cotopaxi kiti kitilli ayllu llaktakunapipash katinkami. Yuyaykunaka kashkami mutsurikunata chinkachishpa katinkapak, ashtawan resiliencia nishkakunata wichiman apankapak. Marco de SENAE para la Reducción de Riesgo de Desastres 2015-2030 kipapakchi llankaykaman. Mashi Daniel Arteaga paypapacha rimaypi nirkami, Cotopaxi markami kashka shukniki kay campaña yanapaykunapi katik, ashtawan kayka gobiernos locales kunapimi rikushka karka nishpami rimarka. La provincia de Cotopaxi, y voy a ser muy específico en esto, es la primera como provincia dentro de la campaña o a nivel regional que se inscribe en este entorno territorial. Esta campaña de Ciudades Resilientes es una campaña que permite motivar a los gobiernos, reconocerse en el nivel en el que se encuentran y aplicar las medidas necesarias para subir o ascender en su capacidad de resiliencia. Markapa katipushak pani Silvia Bravo Cajas nirkami kayka shuk compromisomi kanka, ashtawan kiti kitilli shukti ayllukunawanpash yanapashpa katinkapak nishpami rimarka. Para nosotros y para Cotopaxi es un compromiso más el que ustedes nos hayan dado este certificado con la resiliencia frente a los desastres. Y lo más importante es que trabajemos conjuntamente con nuestros compañeros de las juntas, porque si en las juntas están preparados en el territorio, nosotros sabemos que va a llegar hasta cada uno de los habitantes de nuestra provincia. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Prefectura marka kamachik, shinallatak Fundación Plan Internacional yalishka miércoles 12 de julio puncha firma de convenios kunata charirkakunami, música instrumental andina takikunapi yanapashpa katinkapak, wawakunawan, musukunawan, kuytsakunawan, paykunapash ama washaman sitachun runa unanchakunata. Kay talleres de capacitación yanapaykunaka kallarinkami Zumbawa, Mulaló, Canchagua y Cochapamba kitillikunapi. Yuyaykunaka kashkami kay takikunawan ñukanchik costumbres y tradiciones kunata wichiyachishpa katinkapak nishpami rimarka markapak pushak mashi Jorge Guamán Coronel. Creo que Cotopaxi aún tiene una deuda de no tener una proyección en el arte de la música. Falta muchísimo en hacer la música. Tenemos alrededor de 50, 60 bandas, que es lo fuerte de la provincia. O sea, somos productores de bandas, eso es indudable. Pero no tenemos la música andina. Kay taller llankaykunaka 90 punchakunatami tiyanka, 25 wichiman yachakukunata charinata munanchik nirkakunami. Shinallatak mana takikunallata yachachishpa, paykunapash mushuk takikunata wiñachichun llankashpa katishun nishpami rimarka mashi Fabricio Cifuentes y Richard Celi. Contamos con un equipo de capacitadores profesionales en el área de la música, en temas de composición musical, de música instrumental andina, que han tenido talleres y han tenido participación en eventos internacionales. Porque a través del arte y la música se pueden complementar muchos elementos. Podemos levantar la autoestima, podemos recuperar la identidad cultural que muchas de las comunidades nos han manifestado que se va perdiendo poco a poco por el tema de culturización, por el tema global. Kay kipa pakchi proyectos llank'aykuna yallichun Prefectura Marka Kamachik ukumanta churashkami 12.000 dólares kullkikunata, shinallatak Plan Internacional manta 6.000 dólares kullkikunatami churashka. Kay pankakunaka taki yachachik mashikunaman paktachinkapakmi kanka. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. 20 wata washamanta Wambayne ayllukunapak muspuykunaka kashkami alli ñankunata charishpa hawalla murukunata katuna pampakunaman llukchi ushankapak. Kashna mutsurikunata rikushpa Prefectura Marka ukumanta 8.5 kilómetros ñan llankaykunata paktachirkami yalishka sábado 8 de julio puncha. Ayllullakta suyumanta kallarishpa Wambayne ayllullaktapimi chayachishkakuna. Universidad Técnica de Ambato hatun yachana wasimantami estudios yanapaykunata kamachishkakuna. Kay ayllullakta pushak mashikunapash sinchi llankaykunatami charishkakuna. Mashi Osvaldo Guamán Angamarca kitita pushak yupaycharkami tukuy ayllukunata muskuykunata paktachinkapak makikushkamanta. Shinallatak mañarkami ayllukunata ama wakllichichun, ashtawan maypi wakllirikpika allichishpa katichun nishpami rimarka. A mí me ha quedado grabado lo que decía el compañero prefecto. Obra iniciada, obra concluida. Hemos trabajado total, este trayecto tiene de Shuyo a Huambeñe tiene 2 años de trabajo, compañeros y compañeras. Yalishka watamanta mana alli ñankunata charishpa ashka llakipi kawsashkanchik maymurukunata, wiwakunata, katuna pampakunaman mana llukchi ushashpa nirkakunami. Muchísimas gracias que nos ha acordado dar la vía a nuestras comunidades que nunca teníamos nosotros ni andar, solo andábamos en animales. Segunda etapa llankaykunata paktachinkapakpash pankakunapi aspirkakunami. Wambayne ayllullaktamanta Pasapungo ayllullakta Tungurahua marka chayanakamami llankankakuna. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Markapak pushak mashi Jorge Guamán Coronel yalishka lunes 10, martes 11 de julio puncha kayachirkami kiti kitilli universidades, sectores productivos shukti mashikunatapash agenda productivo llankaymanta paktachinkapak. Rimarkakunami aeropuertomanta, ñankunamanta, pachamamamanta, kushkakunamanta, shukta llankaykunamantapash. May ima pacha Ecuador mama llaktata pushak mashi Lenín Moreno Garcés rimankapak tantachikpika kay resoluciones kunata rimankapakmi yanapashpa katikushka kashka. Martes puncha tantanakuypika wankurirkami viceministro de Transporte de MTOP Boris Palacio, payka rimarkami aeropuerto mutsurikunamanta, ashtawan ama chinkachishpa ñawpakman apankapakka ña llankashpa katina kanchik nirkami. Sería interesante conocer una propuesta formal para analizar y buscar esa posibilidad. Si es que existen aerolíneas, señor prefecto, interesadas en utilizar el aeropuerto de Latacunga, también total apertura a la disposición del señor ministro, al viceministerio y a la Dirección General de Aviación Civil, es ese tema de vínculo y poder generar que se repotencialice este tema. Shinallatak markapak pushak mashi Jorge Guamán, imashina murukuna, kushkakuna shina, aeropuertos llankaykunapash desarrollomi kan nishpami rimarka. Planteo, compañeros aquí presentes todos, de forma integral, parte del desarrollo, igual que el riego, igual que el tema de riesgos por el volcán Cotopaxi, Es el tema del aeropuerto que tiene que dar definitivamente la solución el Estado como tal. Autoridades locales mashikuna, académicas y representantes de las cámaras de turismo, comercio, industria, producción, transporte, autoridades de la Dirección de Aviación Civil y Aduana mashikunapash shuk yuyaykunapi wankurirkakunami Aeropuerto Internacional Cotopaxi llankayta ñawpakman apankapak shinallatak shukti llankaykunatapash. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Prefectura marka kamachik ukumanta kay kamallami willaykunata pallamushkanchik shamuk anchisri tutakama. Prefectura de Cotopaxi, promoviendo la interculturalidad desde la nueva gestión pública, trabajando por el desarrollo rural de la provincia. Cotopaxi, nuestra tierra, nuestra vida. Vive la interculturalidad.